toplumda en fazla erkekleri etkileyen saç dökülmesi sorunu kalıcı olarak giderilebilir. Saç dökülmesi başta genetik etkenlerden, stresten ve çevresel etkenlerden kaynaklanabilir. Saç ekimi dışındaki yöntemler bu soruna kalıcı bir çözüm olamaz. Medikal Direktör Servet Soylu saç ekimi hakkında bilgiler veriyor. Merhabalar, ben Bursa Canehir Saç Ekim Merkezi Medikal Direktörü Servet Soylu. Bursa'da saç ekimini geliştirmek, yaymak, yaygınlaştırmak için kurulmuş bir firmayız. Saç ekimi herkesin de artık bildiği gibi saçsız olan bölgelere var olan donör bölgeden saçları alıp tekrar nakletme işlemine diyoruz. Saç ekiminde kullanılan iki yöntem var. Biri çok eski yöntem olan foot tekniği, biri de şu an aktif ve yaygın olan fue tekniği. Günümüzde estetik deyince tabii öncelikle bayanlar aklımıza geliyor ama erkeklerin de en büyük estetik sorunu, sıkıntısı saç dökülmesi. Dolayısıyla çevresel baskı, yaşam kalitesi, insanların bakış açısı erkekleri saç ekimine yönlendiren en büyük faktörler. Dolayısıyla erkekler saç ekim merkezlerine yönelmeye başlıyorlar. Çünkü çevresel baskı gittikçe artıyor ve artık sıradanlaşan bir işlem oldu saç ekimi. Daha önce insanların saç ekimine bakış açısı da çok farklıydı ama şu an herhangi biri arkadaşının saçsızlık sorunu görünce neden ektirmiyorsun diyebiliyor. Dolayısıyla da saç ekimi gittikçe yaygınlaştı. Saç ekimi yaptırmaya karar vermiş insanların yaşadığı en büyük sıkıntı da nerede yaptıracağına karar vermek. Şu an günümüz internet çağındayız. Herhangi bir YouTube'a, Instagram'a, Facebook'a ya da herhangi bir sosyal medyaya girdiğinizde, Google'a girip saç ekimi yazdığınızda yüzlerce, binlerce merkez çıkıyor. Peki hastalarımız doğru tercihi nasıl yapabilirler? Saç ekimi yaptıracağımız merkezin kalitesi çok önemli. Çalışan ekibin kalitesi, tecrübesi çok önemli. Onun haricinde daha önce yaptığı hastaların sayısı, yapılan işlemlerin sonucu, bunlar çok önemli. Bunları araştırmak gerekirse, ulaşabiliyorsak daha önce bu işlemi yaptırmış hastaların memnuniyetini duymamız çok önemli. Tamamıyla referans, kalite, hijyen, ekibin tecrübesi, bunlar saç ekimi yaptırmadan önce seçim yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar. En çok sorulan sorulardan biri de saç ekimi ne zaman yapılmalıdır? Aslında mevsimsel şartlardan çok kişinin kendine ayırabileceği zaman çok önemli. Özellikle o ilk 10 günlük süreci dinlenerek geçirebileceği dönem her zaman en iyi dönemdir, en iyi mevsimdir. Onun haricinde tabii yaz tatilini düşünen insanlar için bir ay denize girmeme gibi bir sıkıntı olduğu için bunu da göz önüne alarak mevsimsel seçimi yapmaları gerekir. Saç ekimi haricinde uygulanan diğer yöntemler ise kaş ekimi ve sakal bıyık ekimi. Erkekler için sakal ve bıyık ekimi şu an en çok sorulan şeylerden biri. Kadınlarda da kaş ekimi. Bu işlemler daha mikro işlemler, daha ince çalışılan, daha profesyonellik isteyen işlemler. Ama kaş ve sakal ekiminde de %100'e yakın doğal sonuçlar elde edilebiliyor artık. Saç ekiminde bize en çok sorulan sorulardan biri de işlem sırasında ve işlem sonrasında ağrı sızı var mı sorusudur. Saç ekimi lokal anestezi altında yapıldığı için hastalarımız hiçbir şey hissetmiyorlar. Daha sonraki süreçte de aynı şekilde hiçbir şekilde ağrı hissetmiyorlar. Sadece lokal anestezi uygulanırken çok kısa bir süre çok küçük bir ağrı hissediyorlar ama onun haricinde kesinlikle hiçbir şekilde ağrı hissetmiyorlar. Şimdi de saç ekim merkezimizin genel koordinatörü Mehmetcan Öner Bey'i dinliyoruz. Biz Bursa'da yıllardır saç ekim uzmanlarımızla birlikte gelen misafirlerimizin saç sorunlarını ortadan kaldırmak için elimizden gelen her türlü hizmeti vermekteyiz. Yurt dışından gelen hastalarımızı havaalanından alıp Bursa şehrimize kadar
konaklaması dahil her şekilde misafir ediyoruz. Saç ekim işleminden sonra hastalarımızı 3 gün Bursa'mızda misafir ediyoruz. Ve Bursa'mızdaki tarihi eserleri, tarihi yerleri, kültürel zenginliklerimizi tanıtmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Ve böylelikle hem gelen insanlara saç ekim hizmeti uygulamış oluyoruz, hem de Bursa'mızın turizm sektörüne bir faydamız olduğunu düşünüyoruz. Yurt dışından gelen hastalarımız, buradaki personel arkadaşlarımızın yabancı dil bilmelerinden dolayı hiçbir şekilde tercüman sıkıntısı çekmiyoruz. Gelen hastalarımıza bir dost, bir arkadaş gözüyle her zaman baktık ve bu şekilde de devam ediyoruz. Bu gelen hastalarımızın büyük bir memnuniyetini gösteriyor bize. Sonuç olarak biz Bursa'da bu saç ekim konusunda iddialıyız ve diyebilirim ki bir numaradayız.